Hola chicos, esto es un nuevo break en el que sí. Hoy quería grabar un gameplay de New Super Mario Bros. De completando todos los mundos, pero me ocurrió esto. Aquí les dejo la escena, pero la escena no es de la mejor calidad que digamos. Pero bueno, que nos importa la calidad. Entonces, comencemos con el que, bueno, vamos a mostrar la escena 1, 2 y 3. Sí, chicos, el famosísimo sonido de la muerte de la Wii. Pero hay dos benditas formas de que por qué se ocurrió eso. Número 1. La primera bendita razón puede ser que el disco esté rayado o que la Wii se haya hecho caca, es decir, se haya roto. También puede ser que la Wii pues también puede ser que el disco sea pirata. Y gracias por ver el video y también feliz Navidad. Y bueno, nos vamos despidiendo. Y también hay memes diarios.